Ningkan nerke blit et apita West Karbi Anglong arat hamren pen boithat lang suka chelat kisung pen jokun elang. Hampang asong atum pen kalitang Rahul Singh Narapan kachikimo. KSA Amri Lapen Chinthong Branch Committee atum pen rong jangpong pathok lamalong Educational Awareness Program kam Poetry Recitation mesen pen kapachun. Kardom ada babirta rong pen ili junaliti mungpi non birtang ton pen arjuik tha. Boithat langso hamren khanduliadak NEC Tower kidamtang surihini rakri sia ningkan pen kiklem pangcheng pondet api non puar ni anta ke patang tedet break jam akisung judun edet khangjanglo. Harlong oiroi lok kachelat nang si ningkan ajok hamret ge West Karbi Anglong district ahem pi puai pititami kiwang ke pangkri atumsi ongmunak. West Karbi Anglong Deputy Commissioner Sai Hemalong NEC Contractor Political Leader Lepenrat atum ka chingwai dut ta apong dupiklo sitami Contractor atum pen sai kiklem kanglen pikajok non puar ningan ta kisung pen jokun edet khangjanglo kidamtang aningkan ka chingwai ahut arni ke hot pon atengki surihini rakrisir kep jangmi po achiklo an ki patang thaijia pansi Contractor atum pen lamchak chipi pon sitami ningkreng pi longle kreng pun ahut ki thangnat asai kiklem pon abedet ajok non barla chala apora hut ke rat pasilur jo anverlo non bortoman ke sung krung le suta contractor tum ko sonsone ke klen kidam no sobang sinil tumal anchin delo suta project ben klemning polo karon ajak ding ulumati aso tuarla foundation stone ke pusuta non bortoman ke kedam ke bang mangya sabsu siksa ke lo dolo la dari ka penan hino lele bostu nante kan hor ta tuar mai no tuar ligbuk ke do joy ne machi a spring nang ching lock la pen hala bearing hai hoi inghan ge jang por la hai pon man hin no dak ma dak si pada passenger no man ta dak si sun erlu Kalau la passenger gari sih kahin ulah. oh passenger gari bus No nama matang le tum kachalat mong kosong den on la akili tuar kahin uga. tuar non mat kahe no nai gela block office pen la tika dak hello hamren pen boitlang selam ke latum selam lam seta ka selam bang amu ji pewang wedet malom so ot po an ke selam ju tedet jola son amasi atwar bang ke dama fansung piklo nilito bas ka solai ji phan lapen gela kisu ki un eke ponji tawar ke pon ke wan la fansung piklo non hejong Deputy Commissioner Sai Hemalong mai ke pada hujitami nangkili jijitia ciklo angbong rat apan mesen atwar ka chelat long jiang thek paklang nang jipura apor ki hot pon padulilo bon tabang su NEC atwar koson arje nang chiprek liji ne la ke chitia ciklo nang le lote kato ka weta theklong prongpo kat news channel apirang ke hundor pro hamren jakhong ni phai thom ke pre isiani nang ke lobirta Hampanga songa tumpen jakhong ni phai thom ke presiani kalitang Rahul Singh Narapan kachiki modona beta phirang ke pen kat news asai Hemalong birda nang pale kidamtang surihini rakre ki thom aningkan central government atum Telangana pan state ki pipen Karbi Anglong angdang pialong hur chodutsi kachisong amede thurplom anpinlo laso kachisong amede ki thura hut law and order atum pen kachipari rengsi ovikimia songja hu atum phan ki theng ki chok pen danglok hile pen ki ap hem kang sam asai nangklem sikko pai kilang no karitang Rahul Singh Narapan hiliamu kiro ajok sopir thepen arong chi unanglo hala soni pen nang chiki mo bom bang bom si piningkan le thota jakhong ni phai thom ke pra isiani karitang Rahul Singh Narapan Ru Samson singing ti Amir Birialong ka chiki mo asai padupon 2013 Telangana phan hemprek dipi hala so ahut Karbi Anglong lepen di Mahasau aphan hemprek dipi pon pedet bangso aning kiduk Karbi Anglong arat kecesong Karbi Anglong angkang pi me kecudut hala so kecesong rat hurpak kecesong along suri arat kacetu along Rahul Senar alangli khei lepen long ri bharman alangli apran chipilo
dasi bangso apran ke cipi apudha litum khe enok be phan pini chiki mo ponno dasi hemprek long litik mane karbia khe itu tirhe rengdun tik abang ke rahul sinar phan chiki mo pon bompo apen alang lik khe pharman kachisong kachihodai la bang ke kalja khe itu kini pon alang lik phan chiki mo pon Ingding trok karitang Rahul Singh nar karli ani kese inglong phosa hemalongta jakhong ni phai thom ke pra isi ani kang samapor melur kaipen kachiki modu na birta pherangke Stefan Teron pen birta nang pale kidamtang surihini rakri ki thom aningkan jakhong ni phai thom ke pra isi ani central government pen Telangana pan hempe ki pia birta Karbianglong along antanang ingdang pen Karbianglong lo charli ari soijang atum hempe aparman aning ki pumpen Karbianglong hemprek kadi cipak langsi suluk sodak lapuson nang dolo. Lapen hemprek aparman lapen kaya aparman karitang Rahul Singh na apran dam nang lo. Laso apran ke dam pajoy nakne te jiapan jakong ni phai thom ke preisi arnikang sam apor KSA hin penta KSA hemalong karitang Rahul Singh na apan chiki modun. Non malom so apor aphan birta moington pho eksena. Come live, come and test drive Nissan New Sero India. Visit a nearest dealer at Dhanbi Motors. Authorized dealer of Nissan, 80 Road, Kutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Microactive, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000. Tarano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Vishnu Tiso 9365 454415 9954 793905. Made like a gun, goes like a bullet. Nissan Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School, Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. Atokimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atokimi Outlet opposite Langpidangi Rural Bank, Difu, Karbianglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure.
The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamo piputhot birta long wangthulo KSA Amri la penchin thong branch committee pen patir piponsi rongjang phong pathok lamalong educational awareness program kam poetry recitation competition ajaimek non het jong kedeng pona birta chinthong hawar pen phirang ke birta nang pale labangso ajaimek along KSA Amri branch committee ame pohimari ingti pen kachari pon amaya long KSA Amri branch committee achun bang babusing milik pensi mai ke phalam the jaipon Bangso Maya Long Cases Chinthong Zonal Committee Ame Pulong Singkro Lapen Amri Chinthong LP School I Headmaster Atumta Chetong Dun Hiljir Kachapati Along Nong Ekilong Dun Atum Laki Chinthong Phet Munso Asor Por Imhansi Si Kecheng Sia Nong Echipalong Dun Adun Tua Nong E Umsoy Amri Pen Ajit Phangcho Lapen Kethom Anong E Sami Rupta Rong Hangpi Amri Umpormon Karbia Rong Asor Pensi Chipalong Ponlo Dilai Police Station ki parlo angkang Dilai Gate adung along jakhong ni phai thom kep ra isia ni ihum dampara kachingkoya birta phirang ke pen birta nang pale Dimapur anat changti ki ponbom adampar Dilai Gate adung along kachingkoy labangso adampar katewar abang lapen kachera dun abang huatum kopai ke mea jok thang thelang pusi birta riptun long kachingkoy adampar a number NL07A 7015 pusi pangtheklo Ada beberapa bangkila pon sekang tom pekla dumi thak me ruang thu